Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Liridallah wa li syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa dirsihi wa ashabi Rasulillah wa azwaji Rasulillah wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. La hadrati jami'i alimahal mujtahidin wal qurra wal hufad wal mufassirin wa nakhusu khazatan sada ba'alawi la hadrati al masyayikhina wa nakhusu khasatan masyayikh nahdlatil ulama wa masyayikhina masyayikhukum asadzina wa sadatikum wa nakhusu khasatan muallif hadzal kitab Tajul Arus al-Hawi li Tahdhibin Nufus al-Arif billah al-Imam Ahmad ibn Muhammad bin Abdul Karim ibn Athaillah Sakandari nafa'ana bihi wa bihim wa bi ulumi fid dharaini amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala hilmihi ba'da ilmihi wa ala 'afwihi ba'da qudratihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man ismuhu Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib bin Hashim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim. Mashallah Muhammad. Ini pertemuan ketiga. Alhamdulillah mugi-mugi tetap dicatat istiqomah. Kantin niat ingkang ikhlas, niat dandani awak dhewe, niat ngurangi kebodohan, niat pados ridhone Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sesudah bab tentang napa wingi? Mutaba'atul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikut ke Kanjeng Nabi. Jadi kemarin penjelasannya kuncinya ada di ikut kepada Rasulullah. Ini sedikit kata tetapi maknanya ikut itu kan macam-macam. Kalau banyak orang guyonannya ikutnya yang enak-enak. Sunnah Rasul gitu ya. Nah, tetapi tidak pakai ilmu. Yang enak-enak saja yang dipingini. Nah, misalnya sunnah Rasul iki bojo papat sunnah Rasul misalnya. Sing liya-liyane kok mboten. Niku nggih sae tapi nggih pas kados harus sesuai prosedur ilmu. Sekarang selanjutnya yaitu tentang dhararul maksiyah. Ini aslinya sampun cetha. Bahaya-bahayanya maksiat. Maksiat itu kemarin kita jelaskan aso itu artinya orang yang bangkang, artinya berdurhaka. Aslinya maksiat itu adalah kegiatan yang atau aktivitas atau sikap mendurhakai. Jadi maksiat itu durhaka aslinya. Aso tongkat. Oh, aso pakai aso itu. Aso tongkat nih. Itu bisa jadi maksiat kalau dipentungne wong sing gak salah. Bismillahirrahmanirrahim. Dhararul maksiyati utawi bahayane maksiat. Ini menjelaskan tentang ayhadza dhararul maksiyat. Wa alam ngerti sira atau ketahuilah. Annal maksiyata ing setuhune maksiat durhaka. Tadammanu iku mengandung mengku apa maksiat. Atau nyebabno mengandung naqdhal ahdi ing artine naqd itu kados yung kidul wudu napa sing rusak wudu.
Naqdul ahdi ing ngerusak janji. Di dalam maksiat itu apapun bentuknya, apapun polanya, itu pasti mengandung mengandung unsur merusak janji. Wa tahlila aqdil wuddi, lan tahlil itu melepas, ngudari. Akad itu ikatan, al wuddi itu al mawaddah niku, cinta, demen. Jadi di dalam maksiat itu mengandung pertama dawuh Imam Ibnu Athaillah, mengandung hal yang bisa merusak janji. Janji itu artinya ahad. Ahad itu kontrak bahasanya. Jadi maksiat itu, kalau kita maksiat itu berarti kita sedang melanggar kontrak sareng Allah. Kita kan dikontrak itu kan, dikontrak untuk nopo? Kita hidup ini dikontrak untuk nopo? Ibadah. Nah, berarti kita ingkar kontrak sepihak. Terus kemudian ada juga mengandung, ketika dalam maksiat itu mengandung tahlil aqdil wuddi, melepaskan, ngudari ikatan-ikatan cinta. Wah. Jadi maksiat itu Bangkang itu sebenarnya ada yang inti itu dua itu. Apa? Ada hal mengingkari kontrak, yang kedua adalah melepaskan ikatan cinta. Wah. Wal itsaro, kemudian maksiat itu tadhamman, itu juga mengandung al-itsar. Al-itsar itu iso ngelabeti, iso memilih. Al-itsar ala itu artinya memilih, alal maula, ini artinya biasanya kiai nyebut al-itsaro ing milih, alal maula ngalahno ing atase pangeran al-maula. Allah kang zat kang maula, yang sebagai junjungan. Jadi kalau ada kata Allah itu juga bermakna ngalahke itu kalau di bahasa Inggris itu prefer itu. To gitu ya. Sing kuliah-kuliah iki. I prefer titik-titik to. Nah, to itu artinya apa? Biasanya umumnya kan ke, ya. Menuju. Nah, itu namanya al-ibarah al-istilahiyah. Jadi dalam bahasa Arab itu ada misalnya rohibaan, nonton nggih, pernah dengar ya. Terus kemudian kalau ini ala itu sama dengan tu. Saya memilih ini daripada atau mengalahkan. I prefer roti tu. Nah, itu kalau bahasa Inggrisnya bener. Nah, wal itsaro tak baleni. Wal itsaro lan milih. Memilih, membuat kebijakan, membuat pilihan alal maula, pilihan apapun yang mengalahkan, menyampingkan Allah al-maula. Wa ta'ata lan taat, nurut lil hawa maring hawa nafsu. Ini kandungan-kandungan maksiat. Wa khal atau wa khil'a jilbabil hayai, khol itu nyopot dan mencopot, jilbab itu jilbab artinya tutup, al haya rasa malu. Ini namanya idhofah alal mausuf. Jadi itu idhofah tapi artinya sifat. Biasanya kalau sifat bahasa Arab naat. Ma'rifat pasti ma'rifat. Ustadz Zainal al Ustadz al Jamil. Kalau ustadzun jamilun. Ini artinya kalau maknanya gini. Wa khal'a atau khil'a jilbabil hayai, lan nyopot jilbab utawa tutup kang diserupake rasa malu. Ini bahasanya tinggi ini, maksudnya bahasa sastra. Wal mubarozata, maksiat juga mubarozah napa? Mubarozah niku. Nggih. Mubadaroh ya. Di PDF ini mubadaroh.
Berarti yang kayaknya yang benar mubadarah. Rikat itu ag-ag atau apa? Cepet-cepetan. Lillahi marang Allah bima kelawan apa wae hal-hal layar kang ora ridho sapa Allah ing ma. Rikatan, jadi artinya rikatan ya. Bener di yang satu. Nek mubarozah itu artinya ngedeng atau ngetono. Bisa saja. Kalau mubarozah berarti memperlihatkan. Ini reported dulu mungkin teksnya ro, satunya dal. Jadi tulisan makhtutotnya akhirnya yang nyalin itu ada yang versinya ro, ada yang dal. Tapi bisa saja wal mubarozata lan ngedeng, memperlihatkan kepada Allah, terhadap melihatkan apa-apa yang tidak diridhoi oleh Allah. Kalau yang di teks ini, yang PDF ini, wal mubadarah itu yang semangat. Mubadarah itu ndang-ndang iki lho. Napa niku nek bahasa Indonesia? Age-age bahasa Jawa nih. Mubadarah semangat ndang-ndang kelakon apa-apa yang melakukan apa yang tidak diridhoi Allah. Sami-sami niku. Oke, masalah Muhammad. Ma'ama yang dalam sertane hal perkara fi dzalika yang dalam mengkono-mengkono utawa ngelakoni mengkono-mengkono maksiat. Penjelasan mau wakeh iku. Minal athari saking bayane saking pira-pira labet utawa dampak utawa tipak bekas adh-dhahira kang cetha yang jelas min zuhuril kudurati saking jelase pertelone al kudur itu butek niku keruh jelase cetone keruh kekeruhan butek fil a'dha ing dalam pira-pira anggota wal jumudi lan atos fil aini ing dalam pandangan mripat wal kasalilan malu males kok males fil khidmah dalam hal khidmah wa tarkil hifdzi lan ninggalno njaga ngreksa basa Jawane lil hurmati maring kemulyaan wa zuhuri kasbi syahawati lan cetone jelase kasep itu kerja, itu diartekno usaha iso, diartekno golek iso asyahwat, piro-piro syahwat, piro-piro hal-hal syahwat itu artinya apa? Hal-hal yang disenangi. Tapi kalau sudah mafhum secara bahasa atau istilah dalam ilmu tasawuf yang namanya syahwat ini ku yang senengi yang hubungannya sama maksiat. Tapi secara bahasa umum ya syahwat itu napa? Yo hal-hal yang menggairahkan itu syahwat. Tapi dalam kamus tasawuf syahwat ketika bahas syahwat begini artinya napa? Sing arahnya ke maksiat. Sami kale as-shaghirah, al-kabirah atau al-kabair itu artinya dosa besar, artinya kan besar itu aslinya. Itu artinya mafhum, sudah mafhum. Wa dhihabi bahjatit taati lan ilang dhihab atau dhahab itu hilang. Ilange baguse bahja itu bagus atas bahjatul wasail kita penuh bagus media yang bagus. Bahjatut taati ilange baguse taat. Jadi ketahuilah bahwa maksiat itu mengandung hal-hal yang tadi semua itu. Ingkar janji. Atas Pak Zen bilang pondok mau ada apa festival Expo pondok itu artinya pondok kena bahasa Arabnya pondok napa? Sekarang Mahat itu isim makan dari kata ahida. Napa? Mahalul ahdi. Makan itu tempat, jadi tempat perjanjian. Nah, saya tidak tahu apakah Pak Zen kalau santri-santri ini sudah ada janji. Nah, itu namanya kontrak forum. Saya ini mari ini dijanji. Jadi capekane nopo? Kulo baik aja belum.
Nah, itu jelas niku yang zahirah yang soreh itu adalah jelas kalau ngaji di Pak Zen, ngaji di Pondok Waqiah minimal harus faham dan bisa bab tentang jemblem. Nah, iyalah. Ya mari di endorse karo Yai Marzuki ya. Nah, dari jemblem mendunia. Amin amin amin. Jadi mengandung tadi mengingkari kontrak ahd wa tahlil aqdil wuddi dan melepas ikatan cinta. Ini yang penting. Terus kemudian lebih memilih yang lain daripada mengalahkan Allah al-Maula. Kemudian taat nuruti hawa nafsu, lebih pada hawa nafsu. Kemudian nyopot tutup kemaluan, bukan malu itu. Itu namanya jilbab al-haya. Itu jilbabil haya itu artinya jilbab yang diibaratkan rasa malu seperti jilbab. Kemudian mubadarah atau mubarozah napa? Semangat, sungguh semangat ketika justru melakukan apa-apa yang tidak diridhoi oleh Allah. Atau kalau mubarozah berarti apa tadi? Memperlihatkan wetok nek nglakoni apa sing mboten diridhoi oleh Allah. Dan beserta dalam hal melakukan maksiat tadi itu jelas ada dampak atau asar yang jelas. Apa contohnya? Oh jelas itu ngotori, memperkeruh diri kita sendiri, orang yang maksiat. Terus kemudian jumud fil ain itu wis pokoknya kaku mripate wis. Nanti dijelaskan. Malas. Nah, kita kalau kula nggih malas asline. Kalau malas itu dampak dari maksiat, ya kita perlu muhasabah kayak yang bab awal. Kalau kita menemukan di diri kita hal-hal yang tadi kita sebutkan tadi, kita patut merujuk bab awal, yaitu muhasabah, tafakur. Oke, Musallallahu Muhammad. Wa amal atharu anapun utawi labet dampak tipak basa Jawane. Al batinah tukang bangsa batin. Fakal qasawati mongko iku kaya atos. Napa keras fil qalbi ing dalem ati. Kalau tadi kan dampak athar adh-dhahira jelas. Jadi Imam Ibn Athaillah ini memberi deteksi kita, ilmu deteksi maksiat itu dengan cara tadi itu. Yang zahir adalah itu tadi. Wis butek, kita jelas ora pernah wudu gitu ya. Butek enggak mesti ireng loh ya. Engko butek ireng. Ono santri atau kiai ustaz sing ireng wah iki jelas cari Ibnu Athaillah iki. Mari kaken maksiatin mboten. Kelihatan. Kemudian matanya ya pandangannya itu jumut, kaku. Ya keras lah. Males itu jelas itu. Itu deteksinya sudah jelas. Nah, ini kalau kita pikir-pikir para arifin kadang tidak ada filter akhirnya mengucapkan apa adanya ketika melihat kita yang sowan misalnya. Nah, itu akhirnya disebut jadab itu begitu. Kira-kira begitu. Tetapi Imam Ibn Athaillah lagi-lagi beliaulah yang disebut sebagai turjumanul arifin, penerjemah para arifin. Bahasanya enak. Ini loh deteksinya gitu. Nah, wa amal atharul batinah fakal qasawati fil qalb. Dampak maksiat yang dimensinya batin itu jelas seperti contohnya kerasnya hati. Wa mu'anadatil nafs. Mu'anad yu'anid itu artinya anid itu angas itu bangkang. Basa Jawane maknane kiai-kiai biasanya angase ati utawa angase nafas diri. Wal dhaiqis sadri dan rupeke sempite
dodo. Bisyahwati sebab ba'i sababiyah bisyahwati kelawan atau sebab syahwat. Ini bahasanya ini bahasa karena penerjemah arifin menerjemahkan hal yang sulit dijangkau oleh kita yang umum, maka ya tadi sempitnya dada. Jangan dibayangkan. Ini pakai dzauq. Ini ilmu-ilmu yang tasawuf ini pakai itu. Ya tetap logis. Wa fuqdani halawati taati lan sepine ketiadaane halawah manis atau halawati taati manisnya atau rasa manisnya ketaatan piro-piro taat. Wa taradu fil aghyari dan contoh dari dampak maksiat batin di sisi batin selanjutnya adalah taradu fil aghyari. Saya cari di kamus mutarotif itu, tarotif itu rodafa, mutarotif itu artinya kalau di makna umum itu mutarotif itu artinya sinonim. Artinya apa? Ya timpang. Atau timpang artinya orientasinya itu al-aghyar. Al-aghyar itu napa? Wa taradu fil aghyari lan al-aghyar dimanai piro-piro lian yang lain, yang artinya lain siwallah, selain Allah. Al-mani'ah yang selain Allah tadi, al-mani'ah yang sifatnya mencegah, menghalangi min buruki syawarikil anwari saking apa ini? Mencorongi atau cemlorote atau apa? Sinar itu apa? Betul, maksudnya kalau sinar itu percikan, ya. Percikan atau mencorongi syawarik itu piro-piro. Ya, syawarik itu mencorong. Pancaran buruk itu pancaran syawarikil anwar piro-piro mencorongi nur. Ini kalau dinaatkan kan al-anwar asyawarik. Ini khas bahasa Arab begini. Idhofah tetapi bermakna sifat yang. Wastilai daulatil hawa lan istilah itu mengalahkan. Ini bahasa daulah. Istilah ini bahasa kayak ini pilpresan itu. Oleh mengalahkan atau menguasai daulah itu kekuasaan nahlawa. Ila ghairi dzalika maring sakliyane mengkono-mengkono taraduful aghyar al-mani'ah. Min taradu fil irtiyabi saking atau piro-piro taraduf utawa napa wae saya manai napa wae persamaan atau overlapping gitu ya. Al irtiyab itu mamang. Raib la raiba fi artinya irtiyab itu raib, mamang, ragu. Wa nisyanil ma'abi lan laline ma'abi itu panggonan mahal itu. Masih makan nggon Bali. Nggon Bali maksudnya apa? Akhirat. Wa tulil hisabi lan lali ain wa nisyani tulil hisabi lan lali juga lamanya suwene panjange hisab. Itu kalau yang zahir tadi sudah jelas, kalau yang batin itu ya atau seati mu'anid itu bantahan itu, mboten bantahan sing kata jenengan musyawarah kali Pak Zen lho. Ya iki mu'anid mboten bantahan wis. Apa iku bantahan niku napa? Ngeyel tapi ngeyel ya ngoten niku ngeyel sing arahe elek. Enggak punya koma. Wadhaiki sadri tadi dan itu dideteksi, bisa dideteksi maksiat dalam batin yang tidak terlihat gitu ya, kasat mata itu baik sumpek, gampang sumpek. Nah, ini refleksi awak dhewe iki. Awak dhewe gampang sumpek. Jadi mending sumpek ono jawab sampean sumpek apa le? Aku urung bayar utang Mas, isih mending itu. Nah, sesekali kita perlu merefleksi, melihat diri sendiri ketika kita sumpek ini, kita sumpeknya karena apa? Cocok ini perkara yang disebut Imam Ibnu Thaillah.
Naudzubillah. Masih ngomong naudzubillah sini awak dhewe ya sering asline. Sumpek perkara maksiat. Oke, nah. Tahu sebabnya ya. Sumpek yang tak tahu sebabnya gitu ya. Terus kemudian benar-benar hawa nafsu itu menjadi daulah, penguasa. Kelihatan nanti itu pasti maksiat, akumulasi dari maksiat. Masalah Muhammad. Walau lam yakun, lamun ora ono iku fil maksiati ku ing dalem maksiat illa tabaddulul ismi apa angin tabaddul itu pergantian. Ism itu nama, sebutan. Jadi di dalam maksiat itu illa tabaddul itu artinya lam ada nafi, kemudian illa itu artinya mesti. La ilaha illallah, la nafi illa itu pasti bisa artinya tiada Tuhan selain Allah. Berarti Allah mesti Tuhan. Tuhan itu mesti Allah. Itu nafi ketemu ilah. Jadi artinya gini. Di dalam maksiat yaitu pasti ada pergantian nama. Lakana mongko ono. Jadi andekan maksiat jadi laulam. Lamun ora ono dalam maksiat itu ketika tidak ada pergantian nama. Itu artinya pasti itu ada pergantian nama. Lakana mongko ono. Lakana mongko yakti ono dzalika apa mengkono tabaddul atau tabaddulul ism iku kafian iku cukup. Dalam hal maksiat, ketika di dalam maksiat aktivitas maksiat itu ternyata berdampak pada perubahan nama, itu sebenarnya cukup penjelas bagi kita. Dijelaskan apa selanjutnya fa innaka mongko sedune sira idza kunta iku ing dalem nalikane sira fa innaka mongko sedune sira idza kana ing dalem nalikane ana sira ana iku ta'ian iku wong kang taat tu sama mongko diarani sapa sira bil muhsini kelawan aran muhsin. Kenapa cukup pergantian nama itu menyebut dampak dari maksiat? Ya karena kalau kita ini melakukan taat maka kita dipanggil muhsin, orang baik. Wa idza kunta mongko ing dalem nalikan wa idza kunta lan ing dalem nalikane ana sira ana iku asyan iku wong sing bangkang maksiat intakola mongko dadi pindah ismuka atau ganti ismuka apa jeneng aran sebutan siro ilal musii dari muhsin menuju musi. Napa musi? Wong kang gawe Allah, artinya yang berbuat jelek. Al mu'aridi kang biasanya artinya al-aid itu mengo itu artinya berpaling. Sing awale disebut soleh mari ngono disebut tolah. Mari disebut muhsin disebut musi. Itu sudah jelas gitu loh. Hadza utawi iki intiqalu ism atau pindahnya nama dari muhsin ke musik. Hadza isinya itu. Fintiqalil ism itu dalam hal penjelasan intiqalul ism. Jadi maksiat itu dampak pertama Imam atau ilah ini kira-kira kayak jadzab yang menjelaskan tuh enak. Maksiat itu pasti berdampak intiqalul ism, sebutan ganti. Sing biyen wong dermawan akhirnya gara-gara koruptor. Fakaifa mongko hale kaya apa bintiqalil asari kelawan pindahe gantine asar labet dampak min tabaduli halawati taati saking gantine utawa oleh gantine manise taat utawa gantine
Ini kenapa ada kata ganti? Di dalam penjelasan beberapa kitab itu mintabaduli halawati taati itu artinya dalam catatan kakinya di kitab lain itu disebut nikmat. Tapi makanya ngaji akidahnya gak kuat. Lu maksiat tok nikmat. Pemberian itu loh maksudnya. Kemarin kita disebutkan apa? Lebih baik jadi mahbub daripada jadi muhib. Kalau mahbub, ya karena semua itu Allah. Nah, itu loh, nanti ke sini. Ini kenapa nggak sampai penjelasan ini enak? Tidak seperti penjelasan berarti sing aku maksiat pangeran, enggak gitu. Enggak ada muncul itu kan. Ibnu Athaillah runtutan narasi Ibnu Athaillah ini memudahkan kita yang belajar untuk nandani awak dhewe. Jadi bagaimana kalau dengan intiqalul athar? Ada intiqalul ism, ada intiqalul athar. Minta batuli hawalut ta'ah. Athar itu terkait dengan tabadulu halawati ta'ah. Napa? Gantinya nikmat manisnya ketaatan. Tak sebut ngono. Bi halawatil maksiyah kelawan manisin nikmat maksiat. Nikmat kok maksiat kok nikmat. Ya itu penjelasannya gitu. Di ini. Ya. Jadi benar-benar kitab ini kita diarahkan untuk benar-benar kita itu fi qabdillah, dalam genggaman Allah. Tapi mboten sing model pasrah ala Jabariyah. Itu menarik itu. Maka meletakkan kategori aforisma atau quote atau makalah Imam Athaillah kalau nggak pas salah. Contoh misalnya lebih baik yang kemarin kita ada penjelasan lebih baik yang lebih afdal itu menjadi mahbub daripada muhib. Sampean praktek ning kehidupan sampean sing nom-nom iku. Mending dicintai aku daripada mencintai. Mending ditembak aku daripada nembak. Iya nek sampean-sampean ini gak payu-payu nek gawe iku. Ya. Nah, itu peletakan quote makalah Ibnu Athaillah atau bahkan kitab lain itu juga kalau ndak pas bisa berbahaya. Berbahaya untuk diri kita sendiri. Ya, Mas Muhammad. Kemudian bi halawatil masyiyah waladzatil khidmah lan enake kelezatane khidmah ngabdi bila dzati syahwati kelawan diganti kelawan kelezatan syahwat. Ini pertanyaan itu. Wis jelas kan kalau orang maksiat itu maka yang jelas adalah orang itu berganti nama, penyebutan. Iya, itu penyebutan. Bagaimana kalau yang ganti itu labet dampak, yaitu apa? Pergantian antara nikmat ibadah menuju nikmat maksiat. Ini pertanyaan kita ditanya ini. Jadi sampai kalau membaca Tajul Arus ini harus membayangkan seolah-olah itu Ibnu Athaillah al-Mu'allif ini berhadapan sama kita. Bagaimana kalau gitu? Jadi tarkibnya juga tarkib. Kalau nggak pakai pembayangan itu sampai menarkipi sulit. Ya. Hadza utawi iki intikal atau tabadulu halawati ta'ah atau intikal athar. Fi tabaddulil athari iku disebut tabadul athar atau gantinya dampak. Fakaifa mongko hale kaya iku fakaifa mongko kaya apa? Hale kaya apa? Bitabaddulil wasfi kelawan napa? Gantinya persifatan. Ba'da an kunta ing dalam sakwuse ana setuhune ana sira ana iku mausufan iku tersifati indallahi munggu Allah dikenal oleh Allah bimahasinis sifati kelawan apike piro-piro sifat fayu
Kalau begitu maka fayu kasu mongko sawali et versa. Jadi yo sawali ngono. Artinya apa? Ini saya pelan-pelan karena biar kita sampai suatu saat kita ini ingat ngaji ini clue-nya gampang kok. Kalau bab darurul maksiyah pasti nanti apa? Ada zahira, ada batinah. Terus kemudian clue-nya napa? Tabadulul ism, tabadulus athar, tabadulus sifat. Pertama orang maksiat itu nanti dihadirkan ini agak cepat penjelasannya ini. Kalau ini belum toto, penjelasan selanjutnya sulit. Orang ketika kita maksiat, awal itu pasti perubahan ganti nama penyebutan. Kalau ini numpuk lama-kelamaan sudah enggaknya nama tapi fil atau asar. Napa asar? Dampaknya ada kelihatan gitu kan. Terus kemudian kalau sudah numpuk terus maksiat maka ganti akut menjadi tabadul sifat. Lah ana wis ning sifat iki. Nomburi-mburi kok ngobatine ya hati-hati gitu loh. Ngobati awak dhewe gak wong liya gitu loh. Ya, itu jadi clue sampean insyaallah ingat terus. Kalau sama ngaji ini. Ada 3 ya. Fa kaifa bitabadulil wasi ba'da an kunta mausufan indallahi bimahasini sifati. Padahal sampean iku sadurunge wis dikenal apik karo pangeran. Pertama naudzubillah misale wonten santri Pak Zen. Pertama, wah rajin iki rajin iki. Disebut jenenge wonten julukan mriki. Sinten wonten sing julukan? Saking apike dijuluki apik. Mosok gak ono sing apik santri sampean iki. Ono. Ozi celukan. Ada apa? Siapa? Wali sama sing julukan. Lali sampean. Atarubi. Oh, Joko Tarub. Ya. Boy. Suatu saat Tarub karena apike. Karena apike penggandeng nek gandeng itu ora ya. Karena kebaikannya Pak Zen nyebut Atarubi, Joko Tarub gitu. Suatu saat maksiat bangkang pada Pak Zen ngelanggar peraturan pondok. Akhirnya wis blas terus gak disebut Tarub, akhirnya disebut Terop. Oh, pancen rupane kok Terop gitu ya. Misalnya gitu. Lah itu kalau terus-terusan bangkang, takzirannya itu sudah tidak sebutan saja tetapi tabadulul athar. Kalau bangkang terus ya jadi tabadul sifat, hilang itu. Apa nama ada yang dinamai awal udah hilang semua total. Itu maksudnya gitu ya. Nah, ini awal pondasi, habis ini nanti enak penjelasannya. Wassalamualaikum Muhammad. Maka fayuk kasu al-amru opo perkorone. Ini ceritanya sudah berbalik gitu maksudnya. Fayuk kasu al-amru. Fatat tasifu mongko dadi persifatan sapa sira. Akhirnya sampean punya sifat bersifatan bimasa wil halati kelawan pira-pira olone utawa eleke pira-pira tingkah. Hada utawi iki kitabadul napa? Sorry. Hada utawi iki penjelasan terakhir ini kaunta mausufan atau aksul amri sewalie ya. Iku fi tabaddulil wasfi iku aran tabaddulul wasf. Sing tak sebutno mau ada 3 eling-eling. Fa kaifa mongko kali apa tabaddulul martabati. Ada selanjutnya setelah sifat napa? Ada 4 martabat. Fa kaifa mongko kali kaya apa? Fa kaifa iku kali kaya apa? Tabaddulul martabati utawi perpindahan pergantiane martabat tingkat. Fa ba'da an kunta indallahi maka ing dalem sakwuse setuhune ana sapa sira ing dalem mungge Allah ana iku minas sholihin iku bagian wong saleh sirta mongko dadi sira ing dalem ngersane Allah minal mufsidina bagian dari orang yang mufsid niku ahli perusak sewalie sholihin. Jadi tambah 1 napa tabatul ism tabadulul athar, tabadulus sifat,
terus tabadulul martabat. Iku eling. Insyaallah eling, enak ngeling nih. Nah, kalau sudah pergantian sifat, jadi secara eksistennya kita sudah tidak baik. Kalau manusia itu eksistennya kan baik. Fi asani takwim. Karena maksiat tidak hanya namanya, tidak hanya kelotokane, tidak hanya brejengane, tetapi lama-kelamaan sampai full itu jelek. Gitu. Itu maksudnya persifatan, sampai disitulah martabat kita tidak juga ganti. Sudah tidak martabat ulia, tidak aksanu takwim, artinya manusia yang makhluk yang sempurna. Ngalah-ngalahno sing enggak sempurna apa? Kewan. Maksudnya begitu. Wa ba'da an kunta indahu minal muttaqin, dan setelah ketika sampean maknanya sama, ketika di sisi Allah sampean bagian dari golongan muttaqin, orang takwa, sirta jadilah kamu, mongko dadilah sira indahu ing dalem sarane Allah minal khainin, dadi iku bagian dari wong kang cidra, ingkar janji, khianat. Khainin tu khianat. Fa ing kanat mongko lamun ana adzunubu apa sing ana apa pira-pira dosa, ana iku munfatihatan iku dadi kebuka munfatihatal abwabi iku dadi kebukae pira-pira lawang pintu fi wajhika ing dalem wajah sira utawa hadapan sira ngarep sira. Jika dosa-dosa itu menjadi penyebab terbukanya pintu-pintu atau terbukanya wajah kamu yang sebenarnya, fastaghis, anjurannya Ibnu Athaillah, fastaghis mongko istighosa sira. Istighosa niku napa? Minta nyuwun tulung sira billahi kelawan Allah, walja lan ngungsiya sira. Ngungsi napa? Malja la malja ilallah. Malja ini ungsian napa? Homestay sih, rest area gitu ya. Wis minggiro sih, lereno di ungsian ini. Ilahi maring Allah. Waktu lan nyebar sira, sirat sira. At-turaba ing lemah ala rosika napa? Nyebaro pasir ala rosika ing atase napa niki? Sirah sira. Wakul kemudian ucapkanlah. Ini anjuran Imam Ibnu Athaillah. Kemudian ucapkanlah Allahumma ngkulni min dhullil ma'siyati ila izzit ta'ah. Ini kalau orang Jawa, tiang Jawa ini biasanya nek wis wong wangel ana arek naudzubillah diomongi angel karo gurune wani karo ibuke wani wis wangel pokoke. Biasane tiang-tiang Jawa wonten trik-trik tertentu. Nek kula omongke kadang jorok. Wah, diraupi iki ngono. Sing sepuh-sepuh ngertos niku. Lah ini maksudnya ketika sampai level intiqalul atau tabadulul martabah, maka Imam Ibnu Athaillah menganjurkan wis ngene wae. Awakmu nek sanjene dzunupe awak dhewe wis ngumpul terakumulasi ya. Sampai angel gitu bedakno iki dosa apa kelakuane apa piye wis koyo istiqomah. Dosa kok istiqomah. Dosa istiqomah tapi tobaté mboten istiqomah. Lah ketika demikian maka Imam Ibnu Athaillah menganjurkan kita sebagai murid-muridnya ini dengan apa tadi? Nah, untuk istighosah, meminta pertolongan. Istighosah iki mendengarkan Allah kemudian melipir menuju Allah. Kemudian apalagi? Keramaslah, ambillah pasir. Uyek kuwi kono bon-bonanmu. Cara wong Jawa ngono. Bon-bonan uyek ngono. Sesuk nek ana sing praktek ngono iki. Ini bahasanya bahasa rada ana majase. Bahasanya gitu. Wes angel bon-bonane angel iki ya. Gak diudel lah, gak diudel wong Jawa. Diraupi kiai ngono. Nah, ini lus-luslah sirato sebarlah pasir dalam
di atas kepala kita. Kemudian ucapkanlah doa Allahumma ngkulni min dhullil maksiyati ila izzit taati. Ya Allah aku dadekno ungkulni itu artinya pindahlah saya. Min dhullil maksiyati dari posisi kondisi hinanya maksiat, kubangan maksiat ila izzit taati maring kemuliaannya ketaatan. Itu doanya. Anjuran Ibnu Athaillah nek sing wong sing gak rudur. Ngertos basa Jawa gak rudur ya. Gak ngerti gak ono taline wis cancangane gak enak wis. Kaya nang kene gak enak wis gak ono. Gak ono. Ganti wedi. Nah, ganti wedi asine api, tapi yo gak bab iki gitu. Nah, kemudian wazur anjurannya setelah doa itu zur ziarah sira. Doro ihal aulia ing pira-pira pesarehan kuburanipun para wali wassalihin lan tiyang saleh. Nek cara wong modern saiki kudu diruyat iki arek model ngene iki ngono. Ruyat apa ruqyah? Ruyatul hilal apa ruqyatul hilal? Wakul kemudian ketika ziarah wakul ngucap sira ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij 'alal muslimin iki japa mantra. Kalau dilihat dari sini japa mantra sing wong sing gak tidur. Terus angel cekelane gitu ya. Insya Allah kita tidak ada yang terhindar dari yang dijelaskan Ibnu Athaillah ini. Orang-orang yang kudu dikeramasi pasir terus kemudian dikongkon ziarah. Cara Jawane mandi kembang 7 rupa. Kaya ngono-ngono kae lah. Sallallahu Muhammad. Aturidu ana to pengin utawa karep sira antujahida ing yen to mujahadah merangi melawan sira nafsaka ing awak dhewe sira. Nah iki awak dhewe lho ya ngaji ngene mbek mbayangno kancane tanggane aja dadi rusak kok. Aku maca ngene ya mbayangno awak dhewe. Wa anta lan hale utawi sira sampean iku wabeh iki awak dhewe tukawi iku nguwati. Tukawi itu golek kekuatan, nguwati sira ha ing nafas awak nafsu sira. Nguwati bisyahwati kelawan syahwat pira-pira senengan hatta tagliba sehingga ngalahno apa nafsuka ka ing sira. Apa kau tidak mikir, tidak pengin untuk memerangi nafsumu sedang kamu di posisi terus menguati dirimu nafsumu dengan makanan syahwat sehingga akhirnya syahwat mengalahkan kamu. Aslinya kita ini fi ahsani takwim. Kita ini sih tiang sae. Terus kemudian karena kita makani nyugui syahwat yang dulu bagian kecil dari tubuh kita. Terus kemudian akhirnya apa? Syahwat justru ngemplok kita, makan kita sendiri gitu ya. Apa kamu tidak pengin gitu maksudnya untuk merangi hal-hal demikian? Ala eling-eling. Ingatlah faqad jahilta mongko sungguh teman-teman bodoh sira. Fal qalbu mongko utawi ati syajaratun iku ibarat pohon. Fal qalbu mongko utawi ati syajaratun iku pohon iku wit tusqa kang disirami apa sajarah bima ittaati kelawan air ketaatan. Jadi taat itu diserupakan air. Nah, kayak itu. Jawabannya ini sampean eling iki biasanya kula nek ngaos niku matos klu kados wau tabatul kan zahir. Itu ingat terus. Nanti ketika ini ingat. Ketika di luar santai-santai ingat itu. Maka jawabannya Imam Ibnu Athaillah adalah ingat. Jawabannya pertama adalah hati itu seperti pohon yang mesti disirami dengan air ketaatan.
Wa thamaratuha lan utawi buahe napa? Wa thamaratuha lan utawi buahe syajarah wajiduha iku pira-pira sesuatu kang ditemu dari sajarah. Buahnya pohon itu pasti sesuatu yang kita temu di pohon itu. Buahnya itu nggak jauh dari pohonnya. Maka penjelasannya sekarang falainu mongko utawi meripat pandangan thamratuha iku utawi buahi al-ain. Al-i'tibaru iku ngalah golek ibaro pelajaran ibro. Kalau kita taat dengan wasilah mata kita, pandangan kita, dua mata kita, maka buahnya yang terdekat adalah apa? Napa? Memetik pelajaran. Ya. Wal udhunulan utawi kuping thamratuha utawi iku utawi buahe al udhun kuping al istima'u iku ngrungokake midhangetake fokus. Istima' itu fokus, kalau simak krungu tok. Kok sampean santrine Pak Zen diceluk Pak Zen, "Woi, yo." Awat-awat gak krungu, tapi aslinya krungu, itu simak. Kalau istima' itu fokus. Buahnya ibadah melalui telinga itu adalah istima' lil Qur'ani marang Qur'an. Iku contoh terdekat. Walisanulan utawi lisan lambe tamratuhu iku utawi buahe al-lisan adzikru iku zikir wal yadani lan utawi tangan loro warijlani lan sikil loro tamratuhuma iku utawi buahe yadan warijlan as-sa'yu iku usaha utawa melaku ikhtiar fil khairati ing dalem bab pira-pira kebaikan faida jaffa Muhammad faida jaffa mongko ing dalem nalikane garing alqalbu apa ati sakotot mongko logur rusak protol ya maka runtuh tamaratuhu apa pira-pira buahe qalb sama tadi ke alqalbu kas syajarah fal qalbu maka kalau ini tadi bahasanya bukan kah tapi langsung wal qalbu syajaratun. Hati itu pohon. Kalau pohon itu kurang air maka buah-buahnya akan runtuh. Apa buahnya? Tidak hanya buah ini, tapi daunnya, sekitar itu semua akan runtuh. Begitu juga hati. Airnya apa tadi? Kalau hati airnya apa? Air ketaatan. Fa'in ajdaba, monggo lamun ajdaba itu artinya garing, kering hati. Fa'aksir. Ketika kita terjadi hati kita ini kering ya, fa'aksir maka perbanyaklah minal adhkari saking piro-piro zikir. Wala takun lan ojo ana sapa wala takun lan ojo ana sapa sira. Ana iku kal alili kaya dene al illah wong sing penyakiten. Yakulu kang ngucap sapa al-alil ngucape ketika sakit penyakitan la atadawa ya la atadawiya ora bakal berobat sapa ingsun kata ajida sehingga nemu sapa ingsun asyifa ing waras 11 aku gak mau aku golek obat aku gak mau golek tombo wis engko sak temu-temune gitu. Jangan sampai kita wong ning model itu kembali ke imanatullah apa al-anid. Napa? Angas. Diomongi angel dikei ketaatan itu sulit. Diomongi ngene gak iso. Hatinya sudah close, sudah kering. Fayuqalu mongko kemudian diucapkan lahu maring al-alil
diucapkan apa ucapan la tajitu asyifa'a hatta tatadawiya. Sehingga akhirnya diomongi karo wong liya, la tajitu ora bakal nemu sira syifaing obat waras kesembuhan hatta tatadawiya, sehingga kamu napa golek obat dhewe. Musallallahu Muhammad. Fal jihadu mongko utawi jihad merangi laisa iku ora ana mahu ing dalem sertane jihad apa halawatun apa rasa manis. Ini jelas, ini rumus pakemannya adalah dawuh Imam Ibnu Athaillah kepada kita semua adalah ingat, jihad berjuang melawan nafsu itu tidak ada kata manis. Makanya ngaji kok manis itu patut dipertanyakan. Kok akeh manis full gitu ya? Wah, iki pasti akeh napa? Bumbu pemanis. Jihad namanya ibadah, jihad yang merangi nafsu diri sendiri itu mafi halawah, tidak ada rasa manis. Wa malan ora ono manafi niku. Ma'ahu iku ing dalam sertane jihad illa ru'usul asinnati, utawi ru'us itu pangkal utawa pucuke asinnah tombak. Fajahid mongko berjuang sira, perangono sira nafsaka ing awak dhewe sira. Hadza utawi iki jihad nafs, jihad terhadap diri sendiri. Huwa iku utawi hadza al jihadu iku jihad perang al akbaru kang gede. Jihad nafsu terhadap diri sendiri inilah, nafsu kita sendiri inilah yang disebut al jihadul akbar. Wa alam mongko ketahuilah annat napa niku? Atsukla ya. Wa alam ketahuilah annatsukla. Nek teng kamus artine perempuan yang tidak punya anak. Nggih, insyaallah ngoten. Mangke dicek lagi. Nek teng penjelasane niki tahqiqan niki tabatul ta'ah. Nah ini allati tufkitu perempuan yang faktu walad, yang tidak punya anak. Wal makna la farhalaha, artinya napa teng mriki disebutkan la farhalaha. Yang tidak punya anak itu maksudnya bukan mandul, tapi seseorang yang la farhala lah tidak punya napa? Ora bungah blas wala tasy'ur bibahjati aid, tidak merasakan kebahagiaan. Ini majas ini. Kalau baleni walam anatak thukla lantem stuhune perempuan yang tidak punya atau kehilangan anak, faktul walad laida iku ora ono id napa riyaya napa hari raya iku maujud lah keduwe atsukla. Ketahuilah perempuan yang tidak punya atau kehilangan anaknya itu baginya tidak mengenal kata hari raya. Maksudnya apa? Pengen membayangkan, kita diajak membayangkan bahwa masih atau oleh hadiah mobil mewah, nek anaknya pas hilang, pasti sedih. Lafar halaha, ini penjelasannya ngoten. Balik ala itu utawi id riyoyo hari raya liman iku kedue wong atau bagi orang koharo kang nyerang utawa meksa nafsa sapa man nafsahu ing nafsune dhewene wong. Hari raya itu hanya diuntukkan oleh orang yang berjuang memerangi dirinya sendiri, nafsu dirinya sendiri. Hasil kemenangan itu disebut
Id al-farah. La ida ora ana id atawa hari raya maujud iku maujud illa liman angin keduwe wong jamaah kang ngumpulna sapa wong syamlahu ing protolan-protolan atau percikan-percikan atau hal-hal yang terpisah dari dirinya. Musallallahu Muhammad. Nah, ini kita diarahkan kayak karya sastra itu ada yang pengarang butuh transfer terhadap kita. Tidak hanya arti tetapi nuansa. Menghadirkan paragraf akhir ini pengen menghadirkan nuansa kepada pembaca, kepada kita. Jadi kalau nasibnya orang yang tidak mau jihadun nafas itu seperti apa tadi? Orang perempuan yang mencintai anaknya sungguh-sungguh terus kehilangan anaknya. Iku masih dijak ngopi, alas dijak dangdutan, iku angel senengnya. Ya. Jaza. Nggih. Jaza. Jaza ba'dhum ala. Jaza ala itu lewat. Jaza melewati ba'dhum sapa sebagian ulama ala dairi rahibin ing atase utawa nglewati ing atase omahe rahib. Dair itu rumah atau ibadahnya ya, rumah ibadahnya rahib. Biarawan biarawati itu. Faqala mongko ngucap sapa ba'dul ulama lahu maring rahib ya rahib he rahib mata iduha ulail qaum. Mata iku kapan iduha ulail qaumi utawi hari rayane mengkono-mengkono kaum, kapan hari raya mereka itu. Jadi ini sebenarnya biarawati itu loh. Paham nggih? Yang enggak punya anak, yang enggak punya pokoknya gitu. Iki digojlokan asline, ana gojlokane Imam Ibnu Athaillah iki. Kapan niku ate bodo iku? Urip pisan kok. Iki asline ya gak biarawan biarawati tok iki, nang ngarepku bareng iki. Mosok dienggo ngoyo tok ngono kira-kira ngono lah nek cara guyone Pak Zeno. Umure sampean piro? Mosok sampean gak fungsi belas ya ngono kira-kira ya. Gak bahaya ta. Iki asline sindiran tapi halus. Jadi saya bilang bahwa membaca kitab Ibnu Athaillah mau membahas dosa itu harus riang gembira. Riang gembira itu artinya dengan woles. Coba bayangno tadi yang wah ini ketat bahaya gitu kan. Ternyata enggak bahaya. Dosane bahaya tapi mengantarkan Ibnu Athaillah mentransfer ilmu terhadap kita itu dengan cara ini. Akhirnya dijawab sama ini, iku wong wedok sing gak ada anak-anak iku lho. Maksudnya gitulah yang itulah. Ini bahasa halus. Kapan riyoyone iku? Masa urip pisan kok. Serius tok gitu loh, maksudnya gitu. Mata itu ahulail qaum. Qala jawab la rohib, yauma yufaru lahum. Idul Fitrine bungae farah itu diartikan apa bau? Farah kebungan, kebahagiaan. Kapan waktu enjoynya mereka itu? Yauma ing dalam dina yufaru kang di ngapura apa lahum maring mereka haulail qaum. Paham jawabannya ya? Orang kaum ini iki situ ono sing di viral ngritik kok sampean. Ini kayak ceritanya Gus Dur itu loh. Cerita yang viral dari Gus Dur, pernah ingat sering Pak Zen mungkin. Pas di pesawat ya. Oh, senengane iki gak ngerti nek daging enak gitu loh, iki loh. Ilang deh, kata baleni kok. Ya sama pemuka agama lain terus Gus Dur bilang halilintar, haliloya gitu kan. Bismillah ini best kok. Dan yang lainnya terus kemudian repot itu. Dipapak bojone di pesawat. Si kiai ini tuh akhirnya langsung cipiki, dibisi. Kayak gak ngerti rasanya daging. Itu yang itu. Ini sama. Kapan nih bodone riyoyo? Seumur hidup kok. Jom. Kira-kira ngono lah. Nah, kapan sampean melepas jomblo nah, gitu ya. Kok gak ono riyo-yorone wong setiap puasa itu pasti ada iftarnya, ada syaratnya. Dijawab, oh hari raya adalah satu, dijamin diampuni dosa-dosa mereka.
Jawabane iki jarene Ba'dul ulama ngene. Gak jelas iki ora ketok apa gitu. Ma misaluka ma nafsika. Ma misaluka ora ana misaluka utawi perumpamaan sira padanan sira ma nafsi yang dalam nafsu sira illa kaman iku angin kaya wong wajada kang nemu sapa man zaujatahu ing bojone man fi hanati khammarin ing dalem warung toko penjual arak. Oh, malah diedit. Jadi Gus Dur ketoke teko iki. Cerita lengkapnya di skip. Dia kapan wong-wong iki lho, mbak-mbak iki lho. Sampai-sampean iki lho. Mbok kon ndonga gak ngerti rasane iki padahal misaluka tidak ada. Perumpamaan itu tidak ada. Tidak ada perumpamaan untuk menggambarkan nafsumu. Enak hidup itu kecuali seperti orang yang menemukan bertemu bersama istrinya, suami ketemu istri terus kemudian diajak di warung khamr, wiku nikmati. Itu penjelasan itu begitu. Ngono maksudnya. Fa'ata mongkon nekani, maksud nekani ngerti ya? Ya jelasno jomblo iki angel iki. Wati. Wah, ngono lah. Jima-jima nih basa fikih ilmiahnya jima. Tapi ini tasawuf jadi fa'ata mongkon nekani sapa man ha ing zaujah ngeblesno sapa man zaujah ing bojone ngono. Bil malabisi nekani bersama dengan berpakaian pira-pira gawe pakaian al hasanati kang bagus. Wal ma'akuli dan membawa beberapa makanan atau ibadi kang enak-enak. Ini perumpamaannya Imam Abdul Alim menjelaskan sebagian ulama itu ini peribaratan dari paragraf sebelumnya terus kemudian paragraf kedua. Iku bayangno iku. Jelasno angel. Sing apal Pak Zen. Wa ita tarokta mongko dalem nalikane bener iku. Wa ita tarokta dalem nalikane ninggal sira. Asolata ing salat asbahta mongko dadi sira. Hah? Ta. Nggih. Oh, mboten. Oh, nggih. Ada lagi nanti. Saya coba nanti ini teke ini saja beda. Wa ita tarokta ing dalam nalikane ninggal sira, as-sholata ing salat, asbahta mongko dadi sira. Tut'imuha iku aweh mangan, memberi makanan sira ing nafas. Ngekei pakanan haro isa ing roti bubur harisah. Bubur harisah niku lho. Harisah kok ini ku haris niku. Bubur harisah ngertos nggih, bubur sing ana daginge iku lho. Bubur Arab bubur Arab. Bubur ayam. Nah, bubur ayam. Bubur Pak Haris. Daging. Wal alwan lan ing pira-pira macam-macam panganan. Nah, alun-alun. Iki sorope Pak Zen jelas iki koyo kana ya kuno konangan niku lho. Repot. Lah. Lompat dari paragraf penjelas tadi tentang maksiat, tentang ini terus ada pengibaratan jihadun nafs itu koyo merangi nafsu itu caranya tidak seperti caranya meninggalkan gitu ya. Makanya ini penjelasannya luar biasa karena tanda bahwa Islam ini rahmah. Selain benar itu rahmah. Untuk usul kepada Allah kita tidak perlu diajarkan Rasulullah untuk meninggalkan duniawi. Terus langsung gak nikah ngono ya. Terus mau duwe mobil ngono ya gak ngono. Nah, tapi kudu gawe ilmu. Milih poso tirakat ya kudu gawe ilmu, milih buka terus ya kudu gawe ilmu. Milih seweneng, milih koyo sumpah gitu ya kudu ilmu. Nek duwe ilmu insyaallah semua selamat. Nah, kemudian dijelaskan
Nah, itulah kondisinya. Kemudian dijelaskan wa idza tarakta, ketika kau meninggalkan sholat, maka kau akan jadi sebagaimana kau di saat itu pula memberi makan nafsumu dengan bubur harisa dan berbagai macam makanan. Sampai enggak ilate Jawa dadi mbayangno harisa ya kangelan nikmate apa gitu. Kira-kira nek sing ngaran Pak Zen yo ngene. Wis ngono ya contone ya, nek kon ninggalno salat iku kon sama dengan napa? Mangan jemblem, mari ngono sandinge kopi, ambek rokokan jedul. Iso bayangno to? Nek Harisa gak bayangno wong sampean ora wong Arab. Ngono lho kira-kira ya. Oke. Wassallallahu Muhammad. Bakia tetap ba'dhuhum sapa menetap atau ba'dhuhum sapa ulama, sebagian ulama arba'ina ing dalam 40 sanatan napane taune. Layak duru tetep layak duru ora hadir, ora teko sapa ba'dhuhum al jamaata ing jamaah. Lima krono hal ya syummu kang syamma itu mencium atau bukan mencium ini ngambu lho. Kang ngambu mencium bau maksudnya gitu. Sapa ba'dhuhum min natil qulu bil ghafilin saking bau anyire utawa basine badeke pira-pira atine wong kang lali. Iki wali iki dadi nguncium. Ambune gak enak ini karo wong-wong sing gak sing lali basin. Nah nek Pak Zendrios sowan teng Bayai Khos ngoten niku kadang karena Bayai Khos punya Turjumanul Arifin dadi enggak diceritakno apa anane. Asline ambune yo iki ambune asline gak blas iki. Fama arafaka. Fama ini artinya li ta'ajub. Kayak ma ajmala. Nanti bareng nggih, duh cantiknya. Fama arafaka. Duh, tapi tetap ono tarkibe fama utawi duh utawi hal-hal arafa kang memberitahu apa ma meruake sapa apa ma ka ing sira meruake bimasalih dunya ing kelawan utawa ing pira-pira kebaikane maslahate dunia wama ajhalaka lan wamalan utawi duh gawok gitu lho nek diartekno Indonesia. Duh utawi ma ajhala kang bodohake, membodohkan, menyebabkan bodoh apa ma ka ing sira bimasalih akhiratika kel ing atau kelawan maslahahe akhirat sira. Ini ungkapan di sini ada penjelasannya ungkapan itu. Takbir. Duh wis jelas yang membuat kita pintar ma'rifat a'raf itu adalah masalihudun dunya. Yang membuat kita semakin bodoh adalah masalihu sudah jelas ma'ajalam bi masalih akhirat. Wis jelas kon niku seperti lo ya. Penjelasan itu sudah jelas. Mithalud dunya utawi misale perumpamane dunia indaka ing dalam ngersane sira utawa mungguh sira iku kaman iku kaya wong kharaja kang metu sapa man ila dhaiati maring menuju pekarangan wajdahda lan kemudian bersungguh-sungguh sapa man fa khazana kemudian nyimpen sapa man al aqwata ing pira-pira kut itu makanan pokok atau pikuatan biasanya manane faqat ataita monggo teman-teman nggih faqat ataita ata napa ataita mriku oh dewi-dewi mriku ata mriki ataita nek ataita faqat ataita mongko teman-teman teko ya bima kelawan nggawa sesuatu ya'udu kang balik naf'uhu apa manfaate ma'ale ing atase man fi wakti ing dalam waktune man wong. Jadi ini penjelasannya adalah perumpamaan fama arafaka bima sholih dunya wa ma ajhalaka bima sholihi akhiratika. Perumpamannya kayak wis jelas itu ya.
maslahatnya akhirat, maslahat dunia itu apa? Itu dengan cara perumpamaan sebagaimana orang yang keluar menuju pekarangan terus mengambil makanan-makanan pokok atau bahan-bahan makanan terus kemudian menyimpannya sebagai kekuatan. Ya, menyimpan kekuatan atau kekuatan kut mau bahan-bahan tadi dan kemudian membawa serta kemanfaatannya hal-hal tadi itu di waktu itu. Wa anta hal utawi sira khazanta iku nyimpen sapa sira nyimpen hayati syahwati ing pira-pira ula kang diibaratno pira-pira syahwat. Nah, bahasanya sering begitu, idhofah mausuf. Ibaratnya jelas kayak kita mau ke pekarangan ngambil singkong, ngambil bahan-bahan semua terus disimpan semua ya. Pulang membawa kekuatan, artinya kekuatan bahan pokok ya, makanan-makanan. Terus kemudian faqat ataita, kalau terjadi faqat ataita bima ya'udu naf'uhu alai fi waqtihi, yaitu manfaatnya pas iku. Manfaatnya pas ngambil itu ya. Wa anta khazanta, dan kalian tidak sadar khazanta telah menyimpan sebagaimana hayat syahwati, ular yang berbisa, syahwat yang serupa ular. Wa aqariba al-ma'siyati, lan pira-pira napa kala jengking kang diserup maksiat, kang dirupakake maksiat. Fahalak ta, mongko kemudian rusaklah kalian. Ngono, maksudnya ngono. Kafa wis cukup. Kafa cukup bika kelawan sira jahlan apane bodohe. Wis kon niku wis jelas cetha bodoh. Apa sing jelas anna nafsa, apa setuhune menungso yahzununa iku. Nggih. Yahzununa iki sedih. Yahzununa pakai kha. Yahzununa iku nyimpen sapa annas al aqwati ing pira-pira kekuatan atau bahan pokok. Liwak hajatihim krana wektu butuhe anas ilaiha maring akwat. Wis jelas bodoh kalau memang kekuatan itu memang dibutuhkan pada saat itu saja. Artinya apa? Boleh enggak bekerja? Makan boleh enggak? Boleh. Syahwat boleh enggak? Ya boleh, tetapi fi waqti hajati, dalam ruang dan waktu yang tepat. Tepat yang bagaimana? Ya back to ilmu. Lah yang jadi rusak itu yang tadi, bukan terus gitu nyimpen gitu ya. Syahwat mestine lawange iki ternyata mlebu lawange wong liya. Akhirnya viral nang TikTok iku akeh sing gerbekan-gerbekan niku lho. Ya itu karena apa? Karena tidak mengarahkan syahwatnya. Al-aqwat itu artinya termasuk syahwat, ngoten lho. Kepada ruang dan waktu yang tepat. Wa anta lan utawi sira takzunu iku nyimpen sapa sira mak ing sesuatu ya durru kang bahyani apa maka ing sira. Nah, sedang disitulah kamu telah menyimpan sesuatu yang membahayakan dirimu sendiri. Wahya lan utawi ma al ma'asi iku kang aran maksiat, pira-pira maksiat. Dadi nek pacaran sampean sing urus dipacar ya mbayangno angel iki, artine jelas pacaran ya angel ngancir dadi pacar iki. Siji kurang dadi wis ngrentep. Ya ngrenteng loro telu iku pasti itu adalah ular-ular yang berbisa yang memakan dirimu sendiri. Jadi tobatlah. Hal ra'aita, hal apa to ra'aita ora ngerti sira, apa to melihat sira man ing wong yakti kang datang sapa man bihayati nggih bihayatin kelawan nggawa pira-pira ula. Jadi ya ataya tibi itu membawa serta. Fayurabbi kemudian ngeramut, merawat, tarbiyah ya, nernak sapa man ha ing hayat ula-ula fi dari ing dalem omahe man. Faha eling-elingo anta utawi sira
taf'alu iku nglakoni sira dzalika ing mengkono-mengkono ngrumate ula. Iki kejem Ibnu Athaillah ini. Kita ini belum beritanya langsung dijelaskan. Kon kabeh iku asline ya ngono ku. Ya, membawa serta tadi itu kamu itu. Ini langsung dituduh ini kita ini. Enggak dituduh, langsung dihakimi. Fa anta taf'alu dzalik. Jelasno ula, jelasno iki ya, bahasanya terus kon niku yang nglakoni iku. Awak dhewe kon niku ya. Aslinya iskal tapi kok ya tenanan gitu. Aslinya apa nolak karo kata-kata ini saya pas baca itu. Tapi tenanan sih. Langsung ditebak. Masalah Muhammad. Wes pokoknya sementing riang gembira, mutabatur Rasul insyaallah penjelasan meskipun dikai ulo ini cek guyu mengengas sampean iki. Wa adharru lan utawi paling bahaya bayane dorore perkara yukhafu kang khawatirno apa ma'alai kang atase sira iku muhqiratud dzunubi iku ngremehno pira-pira utawa tindakan ngremehno pira-pira dosa. Nah ini titik kuncinya enggak apa-apa awakmu iku ngoni ula syahwat, ula dosa, enggak apa-apa jare Muhammad. Tapi paragraf berikutnya wa adharru ma yukhafu 'alaika muhqiratud dzunubi iku ngremehno dosa. Hal yang paling berbahaya bagi kita tidaklah ular-ular yang dijelaskan tadi, tetapi adalah meremehkan dosa-dosa. Li'annal kaba'ira krana setuhune pira-pira dosa gedhe, krana setuhune dosa gedhe nggih rubama iku terkadang rubana ista'dhamta. Terkadang milang-milang artinya menganggap idham, menganggap agung besar sapa siroha ing kabair. Fatubta mongko tobat sira balik sira mina saking napa kabair dosa gedhe wastaqarta lan milang-milang remeh sira ikhtikor asogo ira ing pira-pira dosa cilik falam tatub mongko kemudian ora tobat sira minda saking sogoir. Kira-kira makna yang Indonesianya adalah makna Indonesianya kira-kira kalau dikuat begini. Tidaklah disebut dosa besar yang tak lama kau lanjut tobati, tidaklah disebut dosa kecil yang terus menerus yang kau remehkan. Jadi enggak ada besar kecil ya. Dalam hal wah aku mari naudzubillah mari nglakoni ngene kalau sing gede-gede kabair ndak. Famisalu kamangko utawi perumpamane sampean kabeh ya. Kaman niku kaya wong wajata kang nemu sapa wong asatan ing napa? Asat iku singa. Fakhallas kemudian takhlis artinya menyelamatkan, membersihkan, menyelamatkan hu ing man sapa Allah, Allahu sapa Allah minu saking bahayane asat. Fawajada ternyata kemudian nemu sapa wong ba'dau ing dalam sakwuse ketemu asat singa nemu khamsina ing 50 dzban atau dziban apane serigala. Faghalibu mongko faghallabu atau faghallabu mongko kemudian ngalahno nglendeh ngalahno apa khamsina dziban hu ing man. Jadi sama kayak gini. Kalau kita meremehkan dosa kecil itu sama kayak ketika di hutan berhadapan sama singa atau macan liar ya, hewan buas. Akhirnya diselamatkan oleh Allah. Kemudian apa? Ternyata dipapak serigala, gerombolan serigala. Itu ketika ngeremehkan dosa kecil. Siji tok ya. Akhirnya nah ternyata terus itu sama kayak 5 akhirnya dipapak dengan 50 hewan buas. Qala Allah Ta'ala bismillahirrahmanirrahim wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'indallahi 'azim. Kinten-kinten artosipun nggih menika wa tahsibuna. Wa tahsibun hisab niku ngitung, notal asline niki nyono.
Dalam tafsir nyono niku apa? Menyangka. Wa tahsibuna la menyangka sira kabeh. Hu ing kejelekan atau dosa kecil ya. Ayinan ing enteng. Wa huwa hale utawi napa? Dosa sing enteng mau, sing cilik mau indallahi munggu Allah iku azimun iku gede. Sing gede krana ngremehne iku lho mau. Asline pas gak melok ngaji digoleki Pak Azan asline ya Pak Azan wis ngapura. Endi jembleme kurang di ulet, kurang digawe, kurang digoleki gak enak. Asline gak apa-apa Pak Azan, gara-gara ngentengke dadi gede. Jembleme sing tetep cilik. Jembleme tetep cilik. Masalah Muhammad. Wal kabiratu lan utawi dosa gedhe hakiratun iku tahkir ngremeh fi karomillahi ing dalem ngene wal kabiratu lan utawi dosa gedhe suwalike nggih dosa cilik iso dadi dianggap gedhe mungguhe Allah azimun. Nah, yang kemudian wal kabiratu utawi dosa gedhe hakiratun iku remeh enteng kecil fi karomillah kalau dibandingkan napa karomi Allah. Eling-elingi. Shaghirah bisa besar karena tahkir, kabirah dosa besar bisa enteng kecil kalau dibandingkan dengan napa kemuliaane Allah, lomone Allah. Ini dongane Fakhrul Wujud kalau tidak salah itu Allahumma dosa saya lebih barohamina itu terus rahmatuka ausa'u min dzunubina. Allahumma rahmatuka rahmat panjenengan kemuliaan panjenengan ausa'u lebih luas lebih besar min dzunubina daripada dosa-dosa kamu. Ini maksudnya itu. Kalau meletakkan pasti model konteksnya itu benar. Ngomoro-moro dipotong wal kabiro hakiro. Wah repot. Gak apa-apa dosa gede jari Ibnu Athaillah cilik kok. Ini berarti tidak meletakkan quote aforismanya Ibnu Athaillah pada tempat dan konteks yang pas. Faida asrarta mongko dalam nalikane napa asrar niku. Nah, asrar niku terus menerus itu loh. Israr niku loh. Dulurung yang sustain terus menerus. Asrarta tetep gitu loh, siro. Diulang-ulang alas shaghirati ing atase nglakoni dosa cilik, sorot mongko dadi apa shaghirah dosa cilik kabirotan iku dadi dosa gedhe. Li annasumma perumpamaan iki nak. Li annasumma krana stuhune racun. Yak tulu iku iso mateni apa asum racun ma'aso sigorihi ing dalam sertane cilike racun. Dawi Abdullah al-kabiro hakiroh ya fi karomillah. Dosa besar itu kecil dibandingkan kemuliaan Allah, maghfirah Allah. Tetapi ketika sampean kita ini melakukan dosa kecil terus menerus, maka jadilah besar. Penjelasannya Ibnu Athaillah menjelaskan sesungguhnya racun itu berbahaya karena memang kecilnya. Karena tidak kelihatannya itu. Rudal masih gede. Ya wis waspada wae dhewe. Melayu. Nah, racun berbahaya karena kecil. Makanya duwe kanca cili mau meneng hati-hati. Nglentem ojo dinyek. Wa saghiratulan utawi dosa cilik. Kasyararati iku koyok percikan minan nari saking geni. Dosa kecil itu ibarat selain racun ibarat napa? Percikan api. Wa syararatulan utawi percikan mau. Qad tuhriku iku terkadang. Jadi qad ketemu fi'il mudhari artinya terkadang. Qad tuhriku iku terkadang ngobong membakar apa? Syararah
baldatan atau baldatan ing napa negara utawa desa. Ingat, gara-gara percikan kecil, api kecil, ya, latu rokok iku bisa membakar negara. Gara-gara omongan seseorang, gara-gara komentar di sosmed itu bisa membakar negara. Hati-hati. Wahyahe pilpres. Apakah api jelek? Mboten nek digawe masak. Apakah kompor jelek? Mboten, tapi nek ngompor manasi isu ya itu yang jelek. Wa mu'adzamun nari lan utawi gedene agunge besare api fi mustaghari syarori iku ing dalem milang-milang utawa menganggap kecilnya percikan api. Ingat, ini nih dalam itu quote itu ya di situ ya. Dalam tanda kutip. Sampai kita bisa hafalkan. Wa mu'dhamun nari fi mustasghari syarari. Besarnya api itu justru ketika menganggap remeh percikan kecil dari apa api. Urung dadi api sih iku. Nah, percikan. Ingat, bukan apel yang terus-menerus yang membuat cinta itu besar, tapi lirikan yang sedikit, kedipan terhadap itu yang membahayakan. Para jomblo-jomblo yang dirahmati oleh Allah, maka kita diajari Imam Ibnu Athaillah apa yang sering saya ucapkan, tafaul, optimisme. Duwe wajah kalah karo koncone, bondo kalah karo koncone. Jangan berkecil hati. Kalau kita ngikuti gandol Ibnu Athaillah, carilah modal yang kecil. Meskipun ketika itu bantu tugas kuliah tok ya. Mari ngono goncenge ambek koncone sampean sing duwe motor apik. Ya. Wis kenal bapake gitu ya. Tapi ingat, percikan membantu tugas kuliah padahal hasilnya gampang itu bisa membakar negara yang artinya bahkan itu lebih dari luas negara apa hatinya si dia. Nah, itu loh. Jadi enteng, saya yakin jangan dilihat jemblemnya Pak Zen karena jemblem yang kecil ini bisa menasional, menguncang dunia. Wassalamualaikum Muhammad. Jangan remehkan tai lalat. Karena dari tai lalat kita bisa terpikat. Nah, gitu loh ya. Gak bahaya tak ya. Ya cuenteng no gitu ya. Jangan remehkan sesuatu atau kata-kata syubhat. Nah, tapi dari kata syubhat bisa membuahkan manfaat. Bener Prayu. Menggunakan maksiat. Kecuali subhat prosedural ya. Subhat samar tapi gawe ilmu. Jadi tahu, oh ireng ate didemek tibake telek cecek. Nempel di wajah. Nah, ini kalau nggak pakai ilmu gitu kira-kira gitu penjelasannya. Sallallahu Muhammad. Wa mu'dhamun nari fi mustasghari syarri. Wa man utawi sapane wong anfaqo kang nginfak sapa atau nafaqah menginfakkan sapa wong memanfaatkan sapa wong afiyatahu ing kondisi kewarasan utawa sehate wong wasihatahu tegese ya sehate wong fi ma'siyatillah ing dalam maksiat Allah famithalu mongko iku utawi perumpamane orang yang memanfaatkan menginfakkan kondisi sehat, kondisi afiatnya untuk maksiat marang Allah, mbangkang marang Allah, itu selil kadya seperti kaman kaya wong kholafa kang ninggal mengingkari sapa wong kholafa kang ninggal lahu
maring man wong abu sapa bapak man meninggalkan nyangoni dinaron ing duit. Dalam nuskah sing satunya itu alfa dinarin. Ninggalno 1000 dinar. Ibarat orang yang menghabiskan waktunya waktu sehat, waktu afiatnya, sempatnya untuk maksiat, itu ibarat orang yang dikasih tinggalan oleh bapaknya, ditinggalan uang, kemudian fasyara mongko nuli tuku sapa man biya kelawan gawe dinar atau alfa dinarin kalau di teks satunya, membelikan hayatin ing pira-pira ula wa aqori balan pira-pira kolok jengking. Wa ja'alan dadekake sapa dadekake menjadikan sapa wa ja'alan dadekake sapa wong ha ing aqorib utawa kolok jengking ya haulahu menjadikan haulahu ing dalem ing sertane atau di lingkungan man tadi. Napa nih terus kemudian? Ta lam dal gin ya. Teng mriku napa teng mriku? Taldahu. Kang napa menggigit apa nek kalau jengking itu apa jenenge? Niki lho. Ngentupe kok iki sing satune. Nyatek kucing. Wis pokoke ngene iku ya, nyengkrem ya kae. Wis tak tulis cokot ya. Taldahu talat tuldihu kang nyupit. Nah, nyupit. Apa aqorib? Nyupit hu ing man hadhihi apa iki kilah aqorib. Marrotan ing dalem suatu ketika ya watal sa'u lan ngentup lah gitu. Jadi satu nyokot nyatek, satunya ngentup. Hu ing man hadhihi apa iki kilah aqorib. Salah satu aqorib ya, ukhra kang liya. Afama apa toh ora tak tulu mateni apa aqorib hu ing man. Bayangkan orang yang menginfakkan waktu sehatnya dalam hal maksiat, tidak dalam mencari ilmu, bekerja dengan baik, tidak pokoknya maksiat. Itu seperti orang yang ditinggali uang bapaknya, kemudian uangnya dibuat beli ular-ular, kolojengking ya, terus kemudian dibiarkan hidup di sekitar dia. Bukankah afa matak tulu? Apa gak iso mateni dhewe iku nang sing tuku. Wa antalan utawi sira tamhaku iku napa? Membuang-buang, ngentek-ngentekno as-saati ing pira-pira waktu fi mukhalafati ing dalam nulayani Allah. Fama mitaluka mongko ora mitaluka utawi perumpamaan sira sepadane sira illa kal hidaati iku angin kaya napa hidaah niku raja wali. Burung raja wali tatufu kang terbang atau muter tawaf apa hidah al jifati ngatasi ngiteri batang. Orang yang membuang waktunya untuk maksiat itu koyo-koyo napa? Membuang waktu untuk maksiat mukhalafah nang Allah iku contoh napa? Perumpamanya tidak bisa tidak seperti burung raja wali yang muter mencari bangkai. Haitsu ma ing dalem endi-endi ninggon perkara wajadat kang nemu apa hidaah ha ing jifa. Maka in hatot mongko turunlah apa hidaah raja wali mau alai ngatasé ngambil batang. Fakun mongko iki solusine sekarang. Fakun mongko ana sira kan nahlati ana iku kaya napa? Tawon madu, wah lebah iki.
jadilah kau seperti lebah. Fakun kan nahlati saghiratun jarmuha azimatun himmatuha. Ini bisa sampean dadi kuwat. Fakun kan nahlati saghiratun jarmuha azimatun himmatuha. Fakun jadilah kan nahlati seperti lebah. Saghiratun kang cilik jarmuha opo bentuke nahlah azimatun tetapi azimatun agung gede tinggi himmatuha opo cita-cita sejoe lebah nahlah. Maka fakun kan nahlati saghiratun jarmuha azimatun himmatuha. Jadilah seperti lebah meskipun kecil bentuknya tetapi tinggi cita-citanya. Iki wis langsung iki, waduh menit tak serang ae mbak iki. Masih aku rupa elek ngono ya. Tajena nggih. Tajena ngunduh apa nahlah. Nggih, tajna toiban. Selanjutnya tajna yang bisa ngunduh apa nahlah nggih. Toiban ing perkara kang toyib enak. Wa tatau kemudian meletakkan apa nahlah toiban ing perkara kang ya toyib. Jadi kata-kata quote-nya Imam Ibnu Athaillah yang ini kuncinya adalah penjelasan ketika kita ada pembahasan dororul maksiat, bahayanya maksiat dikasih kunci yaitu fakun kan nahlati saghiratun jarmuha azimatun himmatuha tajna thayyiban wa tadau thayyiban. Bukankah lebah dia itu lebah adalah hewan yang ngambil yang baik, menyisakan yang baik, meletakkan yang baik. Nek sampean kan gak kan? Nyawak dhewe kan gak kan ya? Nek iso mangan iki ya mangan iwak ya sing enak-enak. Nah, maka jadilah lebah. Terus ya miber ngono rek, engko koncone dintup. Tolama tamarragta. Tolama suwe banget. Tolama asku oromi. Nah, gitu ya. Waduh, suwe nih asku ya sambat. Goromi mengadukan cintaku gitu ya. Tolama asku goromi. Apa terus ya? Ya nurul wujud ya. Tolama suwe banget tamarragta. Napa? Tamarragta niku niki napa nggih? Gulung-gulung. Katene ngono wis. Nangis gulung-gulung iki lho. Tamarrag. Napa? Nek bahasa Indonesia apa iku? Apa orang yang mengerang gitu apa? Susah. Tapi ambek gulung-gulung. Piye ngene iku? Tola mataromata. Wis tak bahasa Jawa no. Tola mataromata suwe banget tamarragta. Gulung-gulung utawa gelimpungan sira. Ampun sira. Fi mawatinil mihani ing dalem pira-pira nggon mihnah pira-pira cobaan. Kita itu sudah lama, kalian ini sudah lama gelimpungan, mengerang, tiada berdaya, diserbu cobaan-cobaan. Maka jawabannya betul apa? Fatamarro. Mongko gelimpangan sira, nglundung-nglundung sira ya. Ampun sira fi mahabbillah atau fi muhabbillah ing dalem perkara-perkara kang disenengi Gusti Allah Azza wa Jalla.
Manusia itu sudah lama, sudah kita ini mesti wis ngepir pokoknya. Glundung-glundung. Maka sama-sama glundung-glundungnya kama Ibnu Athaillah diajari glundungannya tetep tapi marang nong taat nang Allah. Masalah Muhammad. Oke, konklusi terakhir fadil hakikatu mongko utawi iki hakikah yang hakiki. Tubayinu iku iso mertelaken jelasake apa al hadil hakikah. Tariqoka menjelaskan madangno tariqoka ing dalan sira. Walakin lan tetapi ne man utawi sapane wong. Amatat. Nggih, teng nggen kula amanat. Amatat nek kula teng teks satune amatat. Walakin lan tetapi ne man utawi wong. Amatat kang mateni hu ing man. Apa al-ghaflatu apa lali mateni tetapi orang dia dimatikan oleh kelalaiannya lam turut mongko ora bakal iso bali atau balake hu ing man nakibatu apa pira-pira cobaan atau belahi yang turun. Nakibat itu belahi atau musibah yang turun. Li'anal mar'ata krana sedune wong wedok annakisota kang no bener ya annakisota ya. Li'anal mar'ata sedune wong wedok annakisotal akli kang kurang akale ya sing senewen yamutu iku ketika mati ya waladuha apa anake mar'ah wahya lan hale utawi mar'ah tathaku iku guyu ngakak sapa mar'ah. Inilah yang hakiki, yang sudah jelas menjelaskan jalan hidup kita. Tetapi orang itu seringkali dilupakan, dimatikan oleh ghaflah, oleh kelalaiannya sendiri. Sehingga akhirnya ya nggak bisa ditolak bahaya-bahaya itu. Responnya itu dapat musibah. Makanya jangan hati-hati, ya Allah cobaan apa lagi? Gak cobaan nih. Apa? Azab iku ngono lho bahasane. Karena apa? Li'anna hanya orang perempuan, seorang ibu yang bodoh lah yang ketika kehilangan anaknya disertai tertawa terbahak-bahak. Fakadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono al-mar'ah annaqisal aql yamutu waladua wa hiya tadhak wa anta utawi sira. Lho, penjelasan wong wedok iku gak wong wedok ya kon niku gitu maksudnya. Tungki bukan dikenani belai yang diberi cobaan musibah an qiyamil laili saking males ate qiyamul lail. Wa ansya min nahari wa kena awak dhewe iki. Wa ansya min nahari lan napa poso? Ya mesti poso ya siang hari. Guyu. Iki bantai Imam Ibnu Athaillah ndak ya sih gua bahasa Arab yang ngono. Wa fi jami'i nek poso malam hari kan sampean-sampean niku nek Pak Zen kan enggak. Ya. Kowe ngomong ambek jomblo iku kudu menang terus sih. Wa fi jami'i jawarihi kalan ing dalem sakabehane pira-pira anggota badan sira wala tata'allamu lan ora ngrasa loro. Alam ya. Alam pakai hamzah itu loro. Wa ma dzalikalan ora utawi mengkono-mengkono ta'allum ngrasa loro illa li annal ghaflata iku angin kerono setuhune lali qad amatat. Nah isi amanat qad amatat iku temen-temen iso mateni apa ghaflah qalbaka ing ati sira. Nek wis tak ceramai model ngene cung le iki kata Ibnu Athaillah kira-kira gitu. Tak jelas no nek bahayane maksiat, bahayane lali, ya. Nek iso koyo tawon dan sebagainya tadi itu. Kalau kita ini tidak merasa sakit, digojloki, disentil Ibnu Athaillah sakmono kae kok gak ngerasa, itu ibarat
perempuan yang hilang akal, yang anaknya mati, anaknya kecelakaan, dia terketawa terbahak-bahak. Iku awak dhewe, Pak. Iku awak dhewe asline. Ibnu Athaillah ngeritik kita ini, nyentil kita dalam paragraf terakhir ini. Ya itu kamu yang kena bahaya apa? Tidak mau qiyamul lail, tidak mau puasa. Awak dhewe kita ya anjene awak dhewe iki bener Ibnu Athaillah ini. Ya kula nggih panjenengan kaya padha wae asline. Nah, kondisi tidak merasa sakit inilah itu mesti sebab karena ghaflah, lalai itu sungguh mematikan hati kita. Li'anal hayya krana seduhune wong kang urip yuk limu iku pasti ngrasa lara apa al hayy. Ngrasa lara ngeten-ngeten. Li'anal hayya krana seduhune wong urip yuk limu iku melukai hu ing al hayya wong urip apa nakrul atau nikrul ibrati apa suntikannya jarum. Walau kuti'a titik itu koma. Walau kuti'a lan walau kuti'a senajan walau kuti'a lamun dipotong, dipedot, ditugel almayitu apa yang mati bisuyufi kelawan piro-piro pedang. Lam yata'allam mongko ora bakal ngrasa lara. Fa anta mongko utawi sira khina idin ing dalem kondisi mengkono-mengkono gak ngrasa lara blas masih ditusuk jarum ya ditebas sampai pedang ya sampai prutul kok gak ngerasa fa anta maka demikian ini kalau kamu di kondisi ini kamu mayyitul qalbi iku napa mati atine. Wong disentil Pak Zen bocah kok isih ndelengengas iku berarti ya mati asline. Musallam Muhammad. Jawaban Ibnu Athaillah mengantarkan biar kita tetap bungah dalam beribadah meskipun tetap banyak maksiat itu kata-kata ini. Ingat ini. Kita ini modelnya Ibnu Athaillah begitu. Nah, jawaban Ibnu Athaillah, obatnya Ibnu Athaillah adalah fajlis, maka duduklah kalian. Majlis al-hikmati ing majlis hikmah. Maka hadirlah di ngaji-ngaji ilmu. Fafihi mongko iku ing dalem majlisul hikmah. Nafhatun utawi bau semerbak wangi min nafahatil jannah saking pira-pira baune surga. Taji tukang iso nemu sira ing nafahah fitorikika ing dalam jalan sira, metode sira, suluk sira atau jalan-jalan sira. Fi wa fidarika lan ing dalam omah-omah sira, wa fi baitika lan ing dalam kamar sira. Ini ingat ya, fajlis maka hadirlah carilah majelis hikmah. Karena di dalam majelis hikmah ada nafahah. Napa? Ada bau serbak. Maka kalau bahasa saya di kitab pernah baca fi nafahat asadiliyah. Nafahat itu jangan anggap bau parfum gini ya. Ini bahasa tasawuf. Kalau bahasa saya seringkali bilang ke Pak Zain futuhat. Nah, kalau misalnya di dalam kitab-kitab Syadiliyah dan kitab Nafahat Syadiliyah itu fi Syarhil Burdah itu istilahnya nafahat itu gak iso mbayangno sampean nambune soto tok kan. Nafahat itu kira-kira kaya gak ini tok yang mengindra. Nah, itu tapi tak ambukno bau saja ya. Karena kalau bau yang ini raihah. Fajlis majlis sal hikmah fa fihi nafahah min nafahatil jannah. Hadirlah di majelis-majelis hikmah. Karena di majelis hikmah ada nafahat, ada bau, ada napa niki? Sinyalnya surga dan kau bisa ditemukan. Satu fitorikika
di jalan. Jadi ngaji iso nang dalan. Wa fidarika di rumahmu, wa fi baitika lan di kamarmu, termasuk wa fi apa gubuk subhatika lan gubuk subhat prosedural siro. Nah, gitu maksudnya. Artinya majelis ilmu dimanapun jangan tinggalkan. Karena apa? Fala ya fut mongko ojo pisan-pisan atau mongko ojo pot siro. Pot itu terlewat ka ing siro al majlisu apa majlis walau kuntalan senajan ono siro sapa sira ala maksiaten ing atase netepi penggawean maksiat. Fala takul maka aja ucapkan, aja ngucap sira ma ing ucapan mal faidah ila akhiri. Ma iku apa al faidatu utawi manfaate faedah. Fi huduril majlis ing dalam toko majlis subhat prosedural. Wa analan hale utawi ingsun aksi isik maksiat. Wala akdiru dan aku ora mampu sapa ingsun ala tarkil maksiate ing atase maksiat. Eling-eling iki. Maka carilah majelis-majelis ilmu, majelis hikmah dimanapun, torik, bait, dar, di pondok Pak Zen, dimanapun, di kuliah. Karena apa? Karena pentingnya ini. Meskipun kita ini tetap dalam koridor maksiat, dalam jalan maksiat. Jangan sekali-sekali kamu terus mengatakan, apa manfaatnya ngaji nang Pak Zen? Nah, aku isi tetep kok. Pacaran ya tetep, nyosor ya tetep gitu ya. Nyosor katanya. Mendem ya tetep misalnya. Terus akhirnya, lah apa aku hadir di ngaji. Jangan, itu kata Imam Datuk Allah bahaya, jangan. Bahaya maksiatmu. Kalau itu kecil kalau dibandingkan napa? Faedahnya majelis ilmu. Iki sing sering kula fanatik itu ke teman-teman. Teko masih turu ke majelis ilmu. Dosaku akeh, dosa sakmono ki sik gedhe. Berkahe majelis ilmu. Kok diomongi ngono angel balik nang paragraf lume. Hati-hatinya. Matine hati. Biar ndak mati harus terus. Fala takul mal faida fi khudril majlis wa ana asi wong aku sik maksiat to. Lah aktir aku juga iso lepas toko maksiatku. Mangkane di majelis awal saya di rumah sempat dikomplain. Gus iki ya apa sampean ngaji kok ono botol-botole. Sampeyan sing tanggung jawab lho ya. Ceklan Ibnu Atha ilah. Botolmu enggak lebih besar daripada cinta kita terhadap ilmu. Ilmunya Rasulullah. Apa meneh diwacana hadis Rasulullah. Dadi nek bapak jenengan-jenengan sing mesti bojone cerewet ngamuk wacana hadis. Ora paham. Dik, lambemu, omonganmu sing gedhe ngene iki luwih cilik dibandingno hadis iki. Nanti banding aku yo luwih cilik. Biar besar kita gandolan terhadap ilmu, gandolan terhadap apa-apa yang ada di Rasulullah sallallahu Muhammad. Nggih diling-eling bal alal romi bal bali alal romi iku ing atase wong king manah ayarmia utawi yen to manah sapa ar-romi fa illam ya'khud mongko fa illam ya'khud mongko senajan ora ya'khud niku ngenani apa sapa ar-romi ya al-yauma ing dalem dina iki ya'khud mongko ngenani atau bakal ngenani apa romyun panah mau ya godan ing dalem besok. Jangan menyerah, jangan putus asa. Apapun jangan putus asa. Dosa tobat. Gak apa-apa wis. Level-level dhewe begitu. Mau nembak sepisan wis ngepir. Berat. Bar nembak ditolak, nembak terus pokoknya. Sampai mati mbok sing mati sampean apa arek wedoke gitu ya. Nah, maka kondisi ngaji juga gitu. Paham, gak paham ngaji. Gak paham leh ngaji pokoknya, gak paham ngaji. Terus pokok intine ngaji. Yo mari ngono rapi rek. Oke, thariqat taubah Allah alam bis
Surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahu muwaffiq lil muttaqin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.